Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара иаамҭоуп. Ҳдырраҭара ишаԥу еиԥш, ҳалагоит иаҳхысуа амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҟны имҩаԥысыз иаҳа иалкааз аспорт жәабжьқәа рыла. Урҭ рахь амчыбжь ахҳәаа, анҵамҭа ҷыдақәа, аиҿцәажәарақәа. Џьаргьы иашәымган. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба идикылеит Урыстәыла ашьапылампыл алегенда ҳәа ззырҳәо аспортсменцәа, иара убасгьы Санкт-Петербургтәи ашьапылампылтә клуб ахаҭарнакцәа. Олег Власов Урыстәыла ачемпионат аҟны арыӡны даԥсахахьеит, Урыстәыла ахраҿы ианаршьахьеит. Игор Денисов Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ԥшьынтәы Урыстәыла дачемпионхахьеит, ҩынтә Урыстәыла ахраҿы даиааихьеит. Владимир Быстров Европа ачемпионат аҟны аԥхьахә игахьеит, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыртә хьӡы имоуп. Бзиала шәаабеит, еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәа, аветеранцәа, шәыбара даараӡа ҳаигәырӷьеит. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Шабаҭ Логәуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ас еиԥш ашьапылампыл аеҵәахәқәа рахь раара Аԥсны ашьапылампыл азы ишыхҭыс дуу. Практиковал такой же футбол, старался, как вы, бегал, техника и характер, который показывали Игорь Денисов и в сборной, и везде. Поэтому, я думаю, для наших детей это большое событие, и они должны знать, видеть, что к нам такие люди приезжают, и должны стремиться к такому. Аилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба далацәажәеит Санкт-Петербургтәи «Зенит» афилиал Аԥсны аус ауеижьҭеи хышықәса шҵуа атәы. Ребята, которые здесь занимаются, те, которые уже конкурентоспособность могут выдерживать, приезжают на турниры, которые создают сам футбольный клуб «Зенит», имеют возможность попасть. То есть, если они конкурентоспособны, если они ребята хорошие, соответственно, попадают в академию. Другое дело, пока на сегодняшний день у нас таких мальчишек нет. Есть, которые приезжали на просмотр, не задерживались, но факт, стимул остается стимулом. Поэтому это тоже для нас большое событие, и хочется поблагодарить и вспомнить тоже руководство «Зенит», с которым мы, в принципе, очень хорошо общаемся и ждём ежегодно. Нам очень всё нравится, кроме одного «но». Вот, это поле. Если бы было бы у вас поле, ну, мы бы сюда приезжали каждый год. И не на 10 дней, я думаю, плюс-минус 3-4 недели мы бы здесь были. С огромным удовольствием, потому что то, что касается природы и людей, на данный момент, вот в Новом Афоне, да, там дальше мы никуда не ездили, сюда ездили только на товарищеский матч. Но нам очень всё нравится. Асасцәа рықәгылараҿы иазгәарҭеит Аԥсны аԥшӡара ишыхнахыз, аизгарақәа рымҩаԥгара аратәи аҭыԥ акыр ишанаало, аха акызаҵәык ашьапылампылтәқәа рҭагылазаашьа иҵегь еиӷьзар ауан. Первый раз в Абхазии, да, приехали со своими детьми потренироваться, посмотреть, познакомиться с вашей страной. То есть для нас это очень интересно. В многих местах уже побывали. Не напрягает то, что плохое поле, жарко. Всё равно мы с удовольствием тренируемся, посещаем ваши исторические места. Сумасшедшая природа, холодные речки с гор, то есть можно освежиться, вкусная еда. Вот наверняка вы общались с подрастающими футболистами нашими. Вот как вы видите, какие у них перспективы, вообще какое будущее у наших? Перспективы должны быть хорошие, когда есть условия. То есть у вас пока что мало создано, да, для футбола, что я видел. Ну, то есть откуда им взяться? То есть, если вы хотите, чтобы как можно больше молодёжи и детишек привлекал футбол, нужно сделать условия. Это прежде всего поля. Поля должны быть хорошие у вас. Аиԥылара иацҵо Ҭарашь Ҳагба далацәажәеит ҳтәылаҟны ашьапылампыл еснагь массатә спорт хкны ишаанхо. Анаҩс асовет аамҭазы аҳәаанырцәтәи ашьапылампылтәқәа зырлашоз ҳаспортсменцәа рыӡбахә иҳәеит. Сегодня мы проговариваем вопрос по поводу участия нашей команды во второй лиге. Я понимаю, это вопрос сложный, это не вопрос только РФС, это вопрос ФИФА, там, да, это не просто так делается. Но что нам это дало? Если бы у нас наша флагманская команда играла бы, допустим, в профессиональной лиге России, при этом чемпионат Абхазии продолжался бы, для каждого мальчишки был стимул бы попасть в эту команду. Но сегодня такую задачу, понятно, она стоит, но её пока мы не можем решить. Аиԥылара хыркәшо аспорттә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба асасцәа агәаларшәагатә ҳамҭа риҭеит. Нанҳәа 6 рзы Нальчиктәи аипподром аҟны имҩаԥысит аҽыҩратә еицлабрақәа. Уаҟа иқәгылеит аԥсуаа рыҽқәа. Нальчик аҳамҭа хада агаразы иҩуан 3 шықәса зхыҵуа араб ҽыжәлақәа 2400 метра. Ари аҽырҩраҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Адгәыр Ԥачалиа иҽы Аԥсны Голд. Аҳәынҭқарратә спорттә еилакы ахьӡала иҩуаз Белуха аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны игылан иааит. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥсны Голд зныкгьы ишаҵамхац аҽырҩратә еицлабрақәа рҿы. Урыстәыла арейтинг аҟны иреиӷьу араб ҽыжәлақәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылоит. Даже этого же делает Айдемир Шепушев, а его преимущество достаточно комфортно. Финишная прямая. Апсны Голд с преимуществом впереди, и теперь уже понятно, что ничего не изменится. К своей второй победе в дерби и пятой, нет, четвёртой победе кряду идёт представитель Абхазии Апсны Голд. Танзания. Надар Ҵышәба иҽы Радеда ахԥатәи аҭыԥ агеит 2400 метра аиԥхныҩлараҿы, 3 шықәса зхыҵуаз зшьацқьа харҭәаау англыз ҽыжәлақәа ахьеицлабоз рыбжьара. Эта победа ещё более уверенная. Амирхан приближается к финишу и выигрывает дерби Кабардино-Балкарии. Кабирхан, непобеждённый по-прежнему. Кабирхан первый. Раннинг Энджел второй. Закаев ихьӡ зху Грозный аипподром аҳамҭа хада агаразы имҩаԥгаз аҽырҩра иалахәын Ахра Бибиа иҽы Лакоста Голд. 3 шықәса зхыҵуа зшьацқьа харҭәаау англыз ҽыжәлақәа еицлабуан 1100 метра рыҟны. Ари аицлабраҿы аԥшьбатәи аҭыԥ агеит Лакоста Голд. Блэк Сван уверенно лидирует на последних метрах дистанции. Блэк Сван первая, Гроза Кубани второй, Коллекция третий. И на четвёртом месте. Аԥсуа спортсменцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит каратэ-до Шотокан Риу Казыхаза аԥшьбатәи иарту Евразиа ахраҿы агаразы аицлабраҟны. Уи мҩаԥысит Аҟәа иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы. Актәи аҭыԥ агеит Краснодартәи акоманда, ахԥатәи иаԥсахеит Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аспортсменцәа. Шьҭа атрадициа ҳасабала аҳәара саҿуп, ижәдыруеит, ес август, уажәшьҭа 25 шықәса инреиҳаны, жәларбжьаратәи асеминарқәак аиҿкаара ҳаҿуп. Ҩымш аусура ҳаҿын. Садовников Игорь Робертович, президент Всемирной организации каратэ Шотокан Казыха, дыжәдыруеит, зныкымкәан, ҩынтәымкәан даахьеит. Уи ада иара арегионқәа, Урыстәыла арегионқәа даара ирацәан. Игәырӷьаҿҳәаша исымоу ҳашьцәа КЧР аҟынтәи команда бзиа иааргеит даараӡа. Асеминарқәа ҳахыст, ахәыҷқәа аԥышәақәа рҭиит. Адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны ари атурнир ахь изымааз акомандақәа рацәахеит. Убри азы имҩаԥган онлайн аицлабрақәа. Уи алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Урыстәыла, аҩбатәи Узбекистан, ахԥатәи Панама. Иааидкыланы аицлабра иалахәын Ҟарачы-Черкесск, Краснодар, Египет, Панама, Индиа, Мексика уҳәа жәпакы атәылақәа рҟынтә аспортсменцәа. Уажәшьҭа аԥшьбатәи абри Кубок Евразии ҳәа захьӡу аиҿкаара ҳақәшәеит. Иҳадаҳкылеит акомандақәа, Урыстәыла мацара 16 команда ааит. Аӡәызаҵәыкгьы Татарстан аҟынтәи ахәыҷы имацара иаби иареи абас иааны ус рҽаладырхәит даргьы, аха абри аорганизациа знапы иаку убырҭ рызегьы иахьа ишәаҳҳәахьеит, онлайн соревнованиақәагьы параллельно ацара иаҿуп. Крым акоманда абыржәы 40-ҩык ауаа автобус идырхынҳәит, абрахь ишаауаз иамуит уахь, арахь ааира. Аиааира згази аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахази акомандақәа рыспортсменцәа Евразиа еизго акоманда аилазаара иаланы ирымоуп алшара ҳазҭоу амза 26 инаркны 27-нӡа Индиа имҩаԥысраны иҟоу каратэ Шотокан Казыхазы адунеи ахраҿагаразы аицлабра аҽалархәра. В настоящее время у вас в вашей республике работает Федерация каратэ-до Абхазии, которая входит в международную нашу структуру. И мы благодарим и спорткомитет, и руководство республики, и лично Ахру Ивановича Абугба за проделанную работу по организации наших международных мероприятий. 34-й уже международный сбор прошёл в республике. Мы традиционно приезжаем к вам на протяжении уже 28 лет. Вот, в частности, наша команда приезжает уже сюда приехала сюда в 11-й раз. Иара убасгьы аицлабрақәа ирылагӡаны мышқәак шыбжьаз жәларбжьаратәи аизгарақәа мҩаԥысит. Урҭ рҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан аҟазаратә классқәа, аӡбаҩцәа рзы асеминарқәа, аԥышәарақәа. Урҭ реиҿкааразы Аԥсныҟа иааит зҩаӡара ҳараку акарате азҟазацәа Игорь Садовникови Владимир Колбасини. Иара убасгьы аспортсменцәа жәларбжьаратәи атехникатә ԥышәарақәа ирхысит. Хҩык аԥсуа спортсменцәа Александр Шакирбаи, Дмитри Толочко, Самвел Казариан амаҟа еиқәаҵәа роуеит. Анаҩсдара алшара рымоуп азыҟаҵаҩ иаҳасабала аусура. Ашахмат асҩы Сарида Лакәатаԥҳа актәи аҭыԥ аанылкылеит ашахмат асразы Шәача ақалақь ачемпионат аҟны. Уи мҩаԥысит ҳазҭоу амза 6 рзы Шәача. Аицлабра иалахәын еиҳа иӷәӷәаз Шәачатәи ашахмат асҩцәа. Урҭ рыбжьара дыҟан ашахмат асразы Аԥсны аҭыԥҳацәа ираԥызгоз Сарида Лакәатаԥҳа. Еилкаахеит ашахмат асразы жәларбжьаратәи афестиваль Аԥсны Open аҟны аиааира згаз аспортсменцәа. Ишәгәалаҳаршәоит атурнир шымҩаԥысыз нанҳәа 2 инаркны 10-нӡа. Сынтәа афестиваль Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааиреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амши ирызкын. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит ԥшь-турнирк, ахәыҷтәы турнирқәа хԥеи адуцәа ртурнири. Иааидкылан афестиваль рҽаладырхәит 152-ҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны араионқәеи иара убасгьы Урыстәылантәи арегионқәа рҟынтә иааз аспортсменцәа. Амилаҭтә реитинг змоу рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Аҟәатәи аспортсмен Богдан Турков. Иара убасгьы еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵаркуа аԥсуа спортсменцәа рҟынтә актәи аҭыԥқәа ирыԥсахеит Сарида Лакәатаԥҳа, Анна Палаванӡиа, Армен Тапчан, Нестор Багателиа, Полина Марченко. Жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль еиҿкаан аҳәынҭқарратә спорт еилак ацхыраарала. Нанҳәа 17 рзы апрофессионалтә боксиор Игорь Адлеибеи Урыстәылатәи абоксиор Каспийск ахаҭарнак Александр Котови аринг аҟны еиқәшәоит. Котов аринг аҟны иҟазара ааирԥшуеижьҭеи ашықәс аҵуеит. Ишәгәалаҳаршәоит, Игорь Адлеиба икапантә категориаҿы Урыстәыла иреиӷьу 10-ҩык абоксиорцәа рхыԥхьаӡараҿы дшыҟоу. Аҵыхәтәантәи аиндаҭлара мҩаԥигеит маи мзазы. Усҟан иара Максим Черничук иҟны даҵахеит. Я понимаю, что это всё можно исправить, всё в моих руках. Самое главное, духом не падать. Ну, много, много моментов, о чём можно говорить в этом плане. Я как бы особо не распространяюсь, просто у меня есть задача вернуться сейчас, доказать, что это всё лёгкое недоразумение, которое можно исправить в ближайшее время, даст Бог. Всё в моих силах. Быстренько вернёмся в победную серию, как говорится, и будем думать по поводу реванша. Это обязательно, я этого очень хочу. Я понимаю, что так просто его не получить, его надо заслужить, но я буду доказывать своими боями. Вот, со временем, я думаю, придём именно к тому, что нужен реванш, и думаю, всё будет так, как мы хотим. Сейчас я просто понимаю, что я не смог сделать из того, что я хотел, и 30%. Просто любой человек, который видел мои бои, знает, на что я способен. Я хотя бы, может, и слабее, но я отдам всё. А в тот момент я думал, быстрее бы закончился бой. Я не буду говорить, какие причины меня настигли, какие сложности во время подготовки. Это моё личное дело. Но со временем это всё надо исправлять, а в первую очередь не разговорами, а делами доказывать. Вот я это и хочу сейчас сделать. Мне просто нужно немного времени. Краснодар атәылаҿы ацә иаҵанакуа Лабинск ақалақь Семеновка аҳаблаҟны ауп ижәбо аҽааӡарҭатә нхамҩа Алан ҳәа хьӡыс измоу ахьыҟоу. Ашҭа ҟьаҟьа уанааҭало, иаразнак улаԥш ақәшәоит араҟа акыр шықәса раԥхьа зҭыԥ нызкылахьоу Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҽыбӷаҟазара нахьхьи аахыс ҳшьа иалоуп, иҳәоит аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа. Ацытәи арԥыс аҽқәа ргәыбылра икит зынӡа данқәыԥшыз, убри инаркны иахьа уажәраанӡа иԥсы рылоуп. Хәыҷы аахыс аҽқәа бзиа избон. Сызгәаҟуан, аҽқәа срышьҭан, саб иашьцәа аҽқәа дырҩуан, иазыҟарҵон, убрантәи абзиабара скит. Нас ашкол саналга, аррантәи санааи, аҽқәа са схала иаахәаны рынҵара салагеит. Уаанӡа ҳгәыла, ҳаб иҩыза, саб иҩыза, аҽы ҳамҭас исиҭеит. Убри иахылҵыз аҽы ааӡаны арыҩра салагеит, нас акы аасхәо, ҩба аасхәо, хԥа аасхәо, нас абранӡа, нас аҽқәа ҳрықәтәаны аԥсуаҵас аҽлампаласра, аҵәеигәыдҵара абарҭ сыхәмаруан, Гәдоуҭа араион ахьӡала ҳақәгылон. Са сыҽқәа Шьамшьыр араион Кәтол ахьӡалагьы иқәгылон, иҩуан. Аԥсуа ҽҟазара нахьхьи аахыс аԥсуаа ҳшьа иалоуп. аизҳара, аиҵыҵра иуар ҳҭахуп. Иахьагьы уаҵәгьы ҳазегьы иаҳҭаху иоуп, аԥсуа ҽыҩрақәа ӷәӷәахо, ихаахо, иԥшӡахо, рызегьы ирацәахо иҟаларц азыҳәаны убри ҳаҿын. Нас Урыстәылаҟа ара ҳаналага убас иҟалеит, аҽаасхәеит сара Пятигорск, Ставропольский конзавод ҳәа иҟан, ашьацқьа злоу аҽы. Аԥсныҟа илазгеит. Аԥсны илазгеит, азыҟаҵара сналага, нас ибзианы аҽҳнарбо ианалага, Урыстәылаҟа иҭызгар акәхеит. Нас ҩыџьа-хҩык аиҩызцәа ҳҽааидкыланы ҳаҽқәа ҳаман Урыстәыла ҳҭыҵт, уи 2012 шықәса акәын, маи азыҳәан, маи 7 рзыҳәан ҳҽыҩуан, Замок ахьӡын, ашьацқьа злоу аҽы, ииааит ара Краснодар аипподром аҟны. Нас аиааира анаҳба, Анцәа ианаҳзааига, иаҳгәаԥхан, аҽқәа рахәара ҳалагеит. Нас Пятигорск иҭакын, Краснодар иҭакны иҳаман, Москванӡагьы аҽқәа ҳаманы ҳцахьеит. Аҽыбӷаҟазаратә спорт зықәҿиаз Адгәыр Ԥачалиа Семионовка аҳаблаҟны адгьыл аахәаны аҽааӡарҭатә нхамҩа нап аиркуеит. Иахьазы араҟа иҭакуп 70 рҟынӡа аҽқәа, урҭ рахьтә 10-ҽык аконкури егьырҭ аҽырхәмарра хкқәеи рзы ирааӡоит. Араҟа иҭакугьы зшьацқьа харҭәаау англызтәи, арабтәи аҽыжәлақәа роуп. Аиҵыҵра ҟаларц азы Адгәыр Ԥачалиа иҩызцәа, иқәлацәа аҽқәа ҳамҭас ириҭоит. Реиҳарак ари аҽааӡарҭатә ҭыԥ аҟны иҭакуп. Абарҭ аҽҵарақәа зхыҵуа ранацәа 15 ҽы сымоуп. Урҭ ирхылҵыз шықәсык зхыҵуа, шықәсыки бжаки зхыҵуа, хымш-ԥшьымш зхыҵуа аҽқәа ыҟоуп. Ара исымоуп, ҳара иҭагылоуп рызегьы, аха ари абарҭ аҽқәа исымақәо ара уажәы иаанханы иҟоуп Ахрик Бебиа ҳәа дыҟоуп. Иҽы исызҭагылоуп, аҽҵарақәа зхылҵуа Инна Дарҵышәба иҽысзыҭагылоуп. Егьырҭ аҽқәа 15 ҽы са стәқәа роуп. Аҽқәа ҳамоуп, Колхида Терск ҳәа иҳамоуп, Аԥсны Мисс, Аԥсны Лорд, арҭ, нас ҳа ҳҽқәа, са абри еиқәаз схала исааӡақәаз аҽқәа рызегьы рыхьӡқәа Аԥсны ҳәа иалагоит. Аԥсны ҳәа, Аԥсны нас иацҵоит. Русушьақәа даара ибзиоуп, рықәгылашьақәа бзиоуп, макьана ҩышықәса роуп ирхыҵуа, макьана имыжәӡацт, нас уажәшьҭа раамҭақәа ааит, уажәшьҭа арҩара ҳалагоит рызегьы. Иухьоу макьана хәыҷык ҳара иҳааӡақәаз макьана ҳзырԥхашьо ҳагьҳамаӡам. Иара убасгьы ара иҭакуп аԥшәма ааигәа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ҳамҭас иаиҭаз аҽы Белуха. Аринахыс Белуха Урыстәыла аҽырҩрақәа рҿы аспорттә еилакы ахьӡала иқәгылоит. Иара иҳаҩсыз амчыбжь азы Краснодар имҩаԥысыз Окс аҳамҭа хада агаразы аицлабра иалахәын. Сара сыхьӡала аҵәҟьа ҩуан, нас ахәыҷы ихьӡала иҩуа Голд и Аԥсны Мисс ҩба, егьырҭ зегьы ара Ахра Зыхәба дыҟоуп, Феликс Кардава дыҟоуп, Арана Дарҵышәба иҽы ыҟоуп, Гога Меладзе иҽы ыҟоуп, аспорткомитет шәҽы ара иҭагылоуп. Да, Белуха, иахьа ииуаз хәыҷык, ӡак хәыҷык там, да, аиеи, атренерк иахьыз ушьа идыргәышьоит, аха рызегь нас ҳаԥхьаҟа даара ҳақәгәыӷуеит, ибзианы иҩып ҳәа. Уи Голд еицәаны иҩӡом, просто, да. Иазымхаз, амч бзианы иамоуп, рызегь амоуп, аха адыхание ҳәа акы иазымхаӡеит, да, хәыҷыӡак ибзианы иаауан, иаанхеит 400 метр. Лымкаала иҳәатәуп, аҽыҩ Аԥсны Голд иахьа Урыстәыла арейтинг аҟны араб ҽыжәлақәа рыбжьара актәи аҭыԥ шааннакыло. Краснодар, Павловск уҳәа ԥшь-ҽырҩрак рыҟны иқәгылахьеит, дара зегь рыҟны аиааира агахьеит. Аԥсны Голд зхылҵыз ан араҟа иҭакуп, Фесфаль ахьӡуп. Ари аҽыҩ аҭоурых ӷәӷәоуп, иреиӷьқәаз аҽырҩрақәа ириааихьеит. Ари аҽыҩ ашеихцәа аԥара маҷымкәа иақәырҵахьан, аха аԥшәма аҭира дақәшаҳаҭмызт. Аҵыхәтәаны Адгәыр Ԥачалиа иқәҿиеит, иагьааихәеит аҽыҩ. Иахьа иара иахылҵыз ԥшьҽык ҭакуп аҽааӡарҭаҟны. Араб ҽыжәла иҟоу, иара аҭоурых змоу Урыстәыла иҟаӡам, уи ала ҳалаҽхәар ҟалоит, уҽхәароушәа ҟалоит, уи ҭоурых уи аҽҟазацәа зегьы ирҳәоит, рызегьы ҩ-дербики ҩ-окси иааит. Уи аҩыза ҟазҵаз аҽы Урыстәыла уажәыгь иҟаӡам. Москва ианаиааи, аԥшәма Славик Курасов ҳәа Минвод дынхоит, ашеихцәа 500 000 долларов ирҭон, имҭиӡеит. Уи аҭоурых ауаа ирдыруп, уи амц ҳазҳәаӡом, амц ҳҳәар уаҵәы идҵон. Сара иаасхәеит аҽы, изшәыззои, 650 000 ҳәа. Иахылҵыз сара ԥшьба сымоуп. Акы Надар Ҵышәба, Аԥсны княжна ахьӡуп, иҽоуп, Аԥсны леди ҳәа аиҳабы ҳамоуп, Аԥсны Голд, Аԥсны легенда ҳәа акык абыржәы хымз ахыҵуан. Голд ҵәҟьа уи, аиаша шәасҳәап, хәыҷык сҳәаша иашамзаргьы, ауаҩы еиԥш иааӡоуп. Ишыхәыҷыз сынтәа аахысшьҭит. Зегьы са сахьышьҭалоз суада аганаҟны, уадакәын, аҭӡоуп иаҳабжьы, абас иангылоу збон, иныцәоу збон, схала акраҿасҵон, абас ихәыҷы, ишыхәыҷу еиԥш иааӡоуп, уи изыҳәаноуп са иара халагьы сишьҭӡом аҽырра, савагыланы сцоит, савагыланы саауеит. Аԥшәма Аԥсны Голд лымкаала, патула, ҳаҭырла дазнеиуеит. Изцәажәом акәымзар, зегьы еилнакаауеит, иҳәеит Адгәыр Ԥачалиа. Иаилагьы ами аҳамҭа ахьрырҭо иаҽынцо, убриаҟара игәырӷьаны ицоит, ами аҳамҭа шиоу адыруеит. Нас ауаҩы изааигәоуп, иуацәажәоит акәымзар, иҭаркхьеит акәымзар, ишәсырбон, сара анҿыслак иҩны иаауеит. Иҩны иаауеит, урацәажәоит. Дара рцәажәо акәымзар, нас дара рыла акы рҳәоит, аха уи узеилкаауам. Ауаҩы цәгьала изааигәоуп. Аҽааӡарҭатә нхамҩа аҟны аҽқәа хылаԥшра рырҭоит, аус руеит аҿар маҷҩымкәа. Акыр шықәса азыҟаҵаҩыс аус зуа Џьон Деминџьиа ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, аҽыҩ аицлабра иаздырхиарц азы аџьабаа ду шацу, аҭакԥхықәра зду азыҟаҵаҩ шиакәу. Работы много, очень сложная работа. Мы рано выезжаем. В 4 уже мы на улице. Каждый день ежедневная работа. Как спортсмен тренируется, так и они должны тренироваться, лошади. У меня пять человек рабочих, я один тренер. Я начинал в Иловрах, в Очамчире, межколхозный конно-спортивный клуб. У меня отец был замдиректором Вано Минджи. Я вообще сам спортсмен, прыгал верхом на лошадях, конкурах. Потом уже в 98-м попал в Пятигорск и начал скаковых работать. Для Абхазии я много выиграл лошадей. Очень много. В истории Абхазии и Грузии не было, кто выиграл первогруппные скачки и дерби в России. Никогда его не было. Коня подготовить хорошо надо 7-8 месяцев. Да. Их заезжаем и полуторникам, зиму работаем, 7-8 месяцев надо подготовить хорошо, чтобы выступал. Зиму работать надо. В апреле уже начинаем сажать, в конце апреля. Ашарԥаз иаацәылашон еиԥш, арԥарцәа аҽқәа аус дыруеит адәахьы. Анаҩс ианаамҭоу акрарҿарҵоит, идрыцқьоит. Краснодар ҳаҟан абас, нас аҽқәагьы арахь иааҳган, аҽқәа Аԥсныҟа ицан. Сара ара саангылт, бзиа избоит аҽқәагьы, уи азыҳәан ара саанхеит. Иҟоуҵои, аҽқәа урхылаԥшуама? Сырхылаԥшуеит, срықәтәоуп, иазыҟасҵоит, абри Аԥсны Голдгьы соуп иақәтәоу. Аҽқәа абри абочка ҳәа иҟоуп, абра иҳамоуп, убра иаҳбжьоит аҽқәа. Ҳхала ҳақәтәоуп ус. Да, я конюх, тренотделение, как бы мы приходим утром, у нас есть как бы наездники, вот наездники у нас утром выезжают на проездки, мы отбиваем денники, как бы, ну, у нас зачистка лошадей, отбивка денников, ну, застилка как бы по-новому, да, ложим сено им как бы, потом у нас как бы тренинг приезжает, ещё проходим, зачищаем лошадей. Потом у нас на 11:30 кормление. Ну, мы кормим их как бы уже вместе с наездниками, с тренером. Чем вообще кормите? Кормим, у нас овёс, как бы даём добавки, у нас анилиновские добавки мы даём им. А на десерт? На десерт яблоки, морковка. Ну, такое как бы. Мёд. По праздникам, да? Нет, мёд каждый день они у нас получают. Хымԥада, аклуб аҟны аус ауеит аветеринартә клиника. Араҟа аҽқәа ианаамҭоу ацхыраара рырҭоит, ргәабзиара иашьклаԥшуеит. Иџьашьатәызаргьы, иара убасгьы АУЗИ, арентгени аус руеит, аҽқәа ршьа рылхны игәарҭоит, авакцинақәа рзыҟарҵоит. Абарҭқәа зегь хылаԥшра алҭоит аҳақьым Елена Гас. Ну, у нас конзавод полного цикла, да, мы начинаем от планирования будущих жеребят и дальнейшей их судьбой. И планирование начинается со здоровья матки и жеребца, то есть они у нас перед случкой в замечательной кондиции, они все у нас напичканы витаминами, они у нас пышут здоровьем, только тогда они допускаются к воспроизведению. И матка всю жеребость у нас получает очень тщательно спланированный рацион, это тоже входит в мои задачи. У нас жеребенок еще в утробе матери получает очень много полезного. И мы принимаем роды, мы поддерживаем жеребят в самом начале их жизненного пути. Мы дальше, когда уже вводим прикорм, мы планируем, опять же, их рационы с самых маленьких, да, то есть с 2-3 месяцев уже можно начинать вводить определённый прикорм, определённые витамины. У меня есть УЗИ, у меня есть рентген, у меня есть анализаторы крови, биохимический, общеклинический. То есть я могу взять у лошади, у жеребёнка кровь, и через час я уже буду знать ответ. Какие проблемы возникают вот чаще всего у жеребцов? Колики — это очень обширное понятие, но это, к сожалению, самая частая причина смертности у лошадей. Вакцинируем мы всегда всё поголовье. Как правило, вакцинация начинается где-то уже поздней осенью и заканчивается, ну, поздней весной, по большому счёту. Конечно же, каждой лошади по возрасту вакцинация идёт, то есть жеребят мы начинаем вакцинировать ещё до отъёма, чтобы они, ну, они испытывают стресс, когда их отнимают от мамок, а на фоне стресса любое, естественно, возможное заболевание может обостриться. И поэтому всё, что мы можем, чем мы можем защитить жеребят, мы начинаем делать ещё до отъёма. Какие-то прививки по возрасту идут дальше. Мы вакцинируем всех. Араҟа ижәбо 11 ҽҵысқәа сынтәа ииз роуп. Еиуеиԥшым хылҵшьҭрала иҟоуп арабтәи, насгьы англызтәи. Адгәыр хәыҷык акрааҵуа дыздыруижьҭеи, аха ас ҳаизааигәаны ҳҟалеижьҭеи шықәсык аҟараҵозар ҟалап. Абра санааи, аҽны инаркны ауха, ус иуҳәозар, убас ҳидикылеит. Убри аамышьҭахь лассы саауа салагеит. Уи шьҭа аҽқәагьы ирыхҟьаны акәӡам ҳзаауа, иара убас бзиа дбаны исасдкылара, иуаҩра, ипатура, убри абра аӡә дааины игәы нханы дцеит ҳәа са исыздыруам, исмаҳацт. Ҳганахьала акәзар, абарҭ ҩыза ауаа, Ахра Ашәба иоума, Даур Агәахаа иоума, Ахра Бибиа иоума, иҵегь аҽыбӷаҟазаҩцәа ҳарҿыԥшны ҳаргьы абас ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаины ҳахьыҟоу ҳаҭыԥ ҟьаҟьарҭа ҿашәагала иаагозар, 700 гектар инареиҳаны иназынаԥшуеит. Аҽқәа инарҷыдангьы араҟа ирааӡоит арахә, ауасақәа, аџьмақәа уҳәа убас егьырҭгьы. 700 десҭынк инареиҳаны адгьыл ақәаарыхра аус имариам. Аҭыхрақәа рзы аамҭа маҷны иҳаман, аха иҳалҳаршеит досу инапы злаку аҭыхра. Барашек пасу. Там есть луг, но они очень болото вот такое. Как солнце ушло, значит, загоняю. А вы давно тут работаете? Вам нравится ваша работа? Да, я живу в Карачаево-Черкесии, Приградная. Вот, мы познакомились с Пачиком, очень поглядел, ну, всё нормально, приехал сюда. Араҟа иҭакуп аҩнатә ԥсаатәқәа, урҭ рахьтә акәатақәа, аҟызқәа, акәытқәа, ашәишәиқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Асааҭ 8 рынахыс арахә рҭакра иалагоит. Ари аҭыԥ аҟны аус руеит хәҩы-фҩы. 12 инарзынаԥшуеит зныҭрас ирхьоу ажәқәа, 250 литра ахш рнаҭоит. Ажәқәа ахьырыхьоу аҟынтәи ҷыдала атехника иабзоураны ажәқәа рхьоит, аха сара ишыздыруа еиԥш, уажәы исхьоит. Зараз 12 коров доим. Но это зависит от коров сами. Некоторые пораньше это отелились, некоторые только отелились. Ну, бывает, что 200-250 литров зараз за 12 коров. А что вы готовите из молока? Мы сырникам продаём молоко. Мы сами сыр не делаем. Ахәларахь инеит, убри азы аԥшагьы аҿоуп. Аҽқәа реиҳарак ҭакуп, егьырҭ ԥшуп аԥшәма данбааиуа ҳәа. Арҭ ирацәаны иаауп, убас ихәыҷы инаркны, егьырҭ нас абни, разные вам ирацәаны сортқәа. Мамоу, иҵегь иаауп арахь. Ари нас, ари қьақәоуп, егьыс аҽан хәыҷқәагьы ауп иҵегьы, ари аҵкыс хәыҷык еиҳақәоугьы ауп. Алеишәа цәгьоума? Алеишәа цәгьоуп, абри зегь раҵкыс, зегьы иреиҵоуп, зегь раҵкыс алеишәа цәгьоуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиараҿы илагала дууп Адгәыр Ԥачалиа. Ари аспорт хкы згәы азыбылуа, ҳтәыла аӡыргара иазааԥсо иоуп. Аидгылара аҭахуп, аҿар аҽыбӷаҟазаратә спорт агәыбылра дырктәуп. Аԥхьа иргыланы аҽыбӷаҟазара афедерациеи аспорттә еилакеи русура иабзоуроуп анаҩстәи ари аспорт хкы лахьынҵа, иҳәеит аԥшәма. Ҳхала ҳаҽқәа ааӡара ҳаламгакәаны иаҳзалҵӡом, аҿар ҳааӡароуп, аҿар ҳааӡароуп, аҿар гәыблыра дҳаркыроуп. Ари аҽыҩрақәа иаартны иҟаҳҵароуп Аԥсны аҽыҩрақәа. Ҳашьцәа аауо, арантәи аҽқәа ларго, ҳарҭ уаантәи ара ҳаауо, абас ҟаҳҵароуп, аҽқәа рҵарақәа рааӡара ҳалагароуп. Граница ҳахьаҟәыҵуа ҳәа, аҽқәа ргара аагара цәгьахеит зегьы абра. Ҩ-ҽык аҽҵарақәак ҳамҭас ирысҭеит, акы Жәындәрыԥшьаа, акы Аҟәа иргарц азыҳәан, нас уи Аԥсны ииз аҽыҩра ҟаҳҵоит ҳәа, иӷьатәы-ӷьатәы иашьан, ақьаадқәа ишышьаз ирзымгаӡеит, аҽқәа ара иит. Иҟаҳҵап аҽыҩрақәа, ҳасасцәагьы леиаат, аҽқәагьы ларгаат, иаап аӡә дцап, ҳа ҳтәқәагьы ирбап, ҳа ҳхәыҷқәагьы, ҳаиҵбацәагьы аҽқәа ирбап, аҽқәа лаганы ишыҩуа. Аҽы аԥсуаа иаҳтәызар, атренер ҳа даҳтәызар Аԥснынтәи, ажакьеи даҳтәызар, иахьа сшәыкәыхшоуп абри аиааирак Голда инагоз зегьы. Адыгеицәақәа, нас ани жәбоит, дахьадыгеицәаз игәы иахәоит ҳафлаг хаҳшьаны, ҳаԥсуа флаг ҟьшьып, аурыс флаг, адыгеицәа флаг ҟьшьып зегьы. Абас рызегьы ҳаидгыланы ҳаннеи, апропаганда ҳҿар ахәыҷқәа ирбоит рызегьы. Убри сара, убри сзыҟаҵар, нас акы ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ҽазныкгьы сҳәоит, ари сымаца еиԥшӡам. Ари аԥсуаа ҳтәоуп. Бзиала иаабеит, иааиаат, рҽазыҟарҵаат, игылаат, сара сзыҳәаны ашәқәа аартуп. Аԥшәма иԥа даныхәыҷыз аԥацха асахьа ҭиххьан, уи инақәыршәаны ашҭаҟны Адгәыр Ԥачалиа аԥацха аргылара даҿуп, иҳәаақәа ирҭбаауеит, акәша-мыкәша ирҿыцуеит, аргыларақәа дырҿуп. Асас изы араҟа еснагь агәашәқәа аартуп. Абарақьаҭреи ачеиџьыкеи зцу Адгәыр Ԥачалиа ҳҭыхратә гәыԥ аџьмажьи ауасажьи ргьама мбаӡакәа ҳауимыжьит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Адырраҭара «Аспорт адунеи» изаамҭанытәиу аԥсшьарахь ицоит. Шәареи ҳареи ҳаибабоит мызкы ашьҭахь. Абзиараз, ҳаиқәшәараҟынӡа.